Solo Cuento es una serie que surgió en 2009 como un anuario de narraciones cortas hispanoamericanas y cada año un autor se encarga de compilar historias de escritores vivos de esta región. Ahora tocó el turno a Alberto Chimal, quien reunió 25 cuentos de 6 países diferentes. Lo que yo quería era sobre todo que fueran cuentos muy diversos, que la antología fuera hospitalaria, que le pudiera dar algo a cualquier persona. Hay cuentos de todo tipo, hay cuentos de amor, hay cuentos de intriga, hay cuentos de horror, hay cuentos de ciencia ficción, hay cuentos experimentales también. Y lo que yo quería, bueno, por una parte era no repetir, está la regla, digamos, de no repetir autores ya representados en otras antologías, y también de abrir un poco el panorama. Por lo que este ejemplar reúne a escritores mexicanos emergentes, Iris García Cuevas, Ascari Mateos, Isaí Moreno, hasta consagrados, José de la Colina, Beatriz Espejo, Angélica Gorodischer, Bernardo Atxaga o Bernardo Esquinca. Creo que algo interesante de esta antología es que también es la que tiene hasta este momento en la serie pues mayor paridad entre autoras y autores. Son 14 autores, 11 autoras, pero creo que incluso en términos de cuenta de páginas sí está al parejo, porque algunos de los textos escritos por mujeres son textos bastante extensos. La diversidad de estilos que sigue muchos caminos, así como la presencia del momento actual de manera más o menos simbólica. Por muchos lugares, creo que también esa es una característica muy interesante del cuento que tenemos ahora. Hay una gran variedad de estilos, una gran variedad de enfoques, de propuestas. Tenemos, por lo menos en esta antología, desde una narración muy intimista en la cual lo que cuenta casi es nada más lo que pasa en el interior, hasta unos textos espectaculares, con grandes efectos especiales, ¿no? Escenas multitudinarias, explosiones y lo que se quiera, y toda la gama en medio. Publicado por la UNAM, en Solo Cuento número 7, también está presente el microrrelato. Noticias 22, Alejandra Flores.